Oleme nüüd siin Metroserti massietaloni labori ukse taga. Läheme vaatame, mis seal sees toimub. Tervist! Tere! Nii, jõudu tööle! Tarvis! Nii, millega te siin Metroserdis tegelete? Meie Metroserdis tegeleme metroloogia keskasutusena Eesti Vabariigi riigietaloni hoidmistega. Meil on siin kokku 5 riigietaloni ja siin laboris tegeleme kilogrammi riigietaloni hoidmisega. Jaa, kilogramm, aga kõigepealt, mis see kilogramm üldse on? Ma tean, et see vist massiühik, aga mis neid ühikuid üldse vaja on? Ühikuid on vaja selleks, et saaksime maailmas tegeleda võrdlemisega. Inimesed on ajalooliselt oma loomu poolest tegelenud võrdlemisega juba väga mitmeid sajandeid, kui mitte tuhandeid. Nad on pidanud müüma, ostma, vahetama, kauplema ja ühikud ongi selleks vaja, et me saaksime neid kõiki teha usaldusväärselt ja õiglaselt. Jaa, aga see ühikute teisendamine, kui see oli siin kilogrammides, siis kuidas see kilogramm kuidagi selle grammiga seotud on? Kas see teisendamine on ka tähtis kuidagi? Jah, teisendamine on väga tähtis. Esiteks, need suurused, mida me mõõdame, võivad olla hästi pisikesed ja need suurused võivad olla ka väga suured. Et kui me räägime siin selle antud kaalu peal olevast 2-kilosest vihist, siis me teame, et Eesti massiriigietalon on näiteks realiseeritud 1 milligrammist, mis on silmaga vaevunärgatav suurus, kuni 50 kiloni, mis on väga suur juba mass, mida suudavad võib-olla suured mehed tõsta ainult. Aga miks seda teisendamist vaja on? Et kas sellega on nagu mingid õnnetusi ka juhtunud või? Mõõteühikute teisendamist on väga vaja. Maailmas on kasutuses erinevaid mõõteühikute süsteeme. Me teame, et Ameerikas, Inglismaal on kasutuses teised mõõteühikud kui näiteks meil siin. Me kasutame meetrid, mõõdustikku, Inglismaal, Ameerikas kasutatakse näiteks miile. Et sellega seoses ongi Ameerika kosmoseagentuuris NASA näiteks juhtunud selline õnnetus aastal 1998, mis oli sugugi ammu, kui osad programmeerijad kosmosesüstiku teekonna arvutamisel kasutati siis meetermõõdustikku ja teised inimesed kasutasid seal siis traditsioonilisi mõõteühikuid. Ja nad seda viga ei pannud tähele ja saatsid kosmosesüstiku Marsi poole teele, aga see jõud oli paraku 2 korda suurem, et sel hetkel, kui kosmosesüstik jõudis Marsi atmosfääri, käis pauk ja see kosmosesüstik läks katki ja väga palju raha läks sellega siis nahka kahjuks. Selge. Siit me järelikult saame teada, et ühikuid on vaja teisendada. Et ma näen, et teil on siin igasuguseid huvitavaid kaaluvihte. Miks teil nii palju on ja kuidas neid nagu käitleda saab? Kuidas nendega on? Eesti massiriigietaloni laboris realiseeritakse Eesti massiskaala 1 milligrammist 50 kiloni. Eesti riigietaloni laboris on kõige täpsemad vihid. Neid nimetatakse E-klassi vihtideks. E-klassi vihte käega katsuda isegi kindaga ei tohi. Selleks on erinevad abivahendid. Lisaks on olemas ka F-klassi vihid, mida võib ka kindaga katsuda ja on olemas ka M-klassi vihid, millega käiakse näiteks poes kaalusid kontrollimas. Neid võib isegi palja käega katsuda, sest need on ebatäpsemad. Ja täpsus on oluline juba see suhtes, et üks näpujälg, kui sellega katsud vihti, see kaalub ligikaudselt 10 mikrogrammi ja see on liiga suur viga juba, mida täpsete vihtide juures kasutada ei tohi. Mikrogramm, kilogramm, gramm, kuidas need omavahel kõik seotud võiks olla? Need on ainult eesliited seal. See mikro, milli, mega, need on puhtalt liited, et lihtsamalt edastada numbreid. Seda äkki saab kaalumise teel teada. Vaataks kaalu peale. Aga siin on üks huvitav kaal, millega saab mõõta nii kilogrammides ja ka grammides ja ka milligrammides. Oli nii, jah? Väga põnev. Ja järelikult saab sellega siis vaadata, et see 1 kilogramm, et kui palju ta on grammides, kui palju ta on milligrammides. Et see kaal ise annab meile kõik selle vastused kätte. Vaatame. Jah, võime vaadata. Pööran tähelepanu natukene selle kaalule ka, et me oleme ikkagi majas, kus mõõdetakse asju kõiki väga täpselt, et kui oled köögikaaluga kuskil kodus harjunud, millel on kaalu täpsus 1 gramm, 2 grammi, siis selle kaalu täpsus on 0,2 milligrammi, et neid komakohti, mis ta siin taha näitab, on väga palju.
aga tõstamegi siis selle 1 kilogrammise kaalu peale ja vaatame, kui palju ta on kilogrammides ja siis saame sealt äkki näha ka seda, kui palju ta on milligrammides ja veel otsapidi ka mikrogrammides. Vaatame. Teeme. Mis sa selle pumbaga teed? Pumbaga. See on töövahend, millega puhastelt vihtidelt saab ära pühkida õhu ja jõul siis kõik tolmu. Et kuna me oleme ikkagi Massi riigietanooli laboris ja mõõdame väga täpselt, siis iga tolmukübe kaalub midagi juba nii väikeste jaotiste juures. Selge, meil on nii suur täpsus, et isegi nagu sa ütlesid, sõrmejälg mängib rolli, nii ka õhukübe. Aga ole hea, pane ta siia kaalu peale, siis vaatame, mis ta näitab. No vaatame, mis ta näitab. Nii, ja näeme, et näitabki 1,0000 kilogrammi. Väga hea. Aga vaataks, kui palju see on siis grammides. Kas seda kaalu saab ümber seadistada? Jah, saame selle kaalu ümber seadistada. Nii, saime, et see kaaluviht on 1 kilogramm, aga vaataks siis selle täpse kaaluga, mitu grammi see on. Nii, ja mida me näeme? 1 kilogramm annabki meile 1000 grammi. Väga põnev. Saime teada, et 1 kilogramm sisaldab endas 1000 grammi, aga vaataks, mitu milligrammi see 1 kilogramm sisaldab. Vau, kui põnev. See number läks väga suureks. Ehk siis näeme, et 1 kilogrammis on lausa miljon milligrammi. Ehk siis milligramm on veel väiksem ühik. Järelikult 1 kilogramm sisaldab miljon milligrammi. Ei tea, mitu milligrammi võiks olla 1 grammis. Nii, aga teeme siin väikse kordamise. Mida me seal kaalumise juures teada saime? Saime teada, et 1 kilogramm on 1000 grammi ja samas saime teada ka seda, et 1 kilogramm on miljon milligrammi. Siit saame teha väga lihtsa järelduse, et 1 gramm sisaldab endast 1000 milligrammi. Järelikult see milli viitab ikkagi sellele, et see on väga väike ühik. Samas me teame veel ühte väga tuntud massiühikut, see on tonn. Ja kõik me teame ka seda, et 1 tonn on 1000 kilogrammi. Ja me saime ju ennem teada seda, et 1 kilogramm sisaldab 1000 grammi, järelikult 1 tonn sisaldab grammides 1000 korda 1000 miljon grammi. Ja miljon on eesliide, mis viitab hirmus suurele, ehk siis megale, ehk siis miljon grammi on 1 megagramm. Saame väga huvitava seose, et 1 tonn ongi ise 1 megagramm. Aga kuidas ühikuid omavahel teisendada? Saime teada, et osad ühikud on väiksemad, osad suuremad. Ja nüüd näiteks, kui me tahame teha kilogrammi grammideks, siis grammid on väiksemad, sel korral tuleb korrutada 1000-ga. Või kui me tahame gramme teha nüüd kilogrammideks, siis kuna see gramm on väiksem, siis tuleb jagada 1000-ga. No, näiteks toome ühe näite. Kui sul on koogiretseptis, et sul on vaja seal 500 grammi jahu, siis kui palju see on kilogrammides? Ja kuna gramm on väiksem ühik kui kilogramm, siis me peame jagama 1000-ga. 500 jagame 1000-ga, saame, et see on 0,5 kilogrammi. Aga vastupidi, näiteks kui sul on seal kaaluviht 2,4 kilogrammi ja tahame nüüd äkki teada seda, kui palju see sisaldab endas milligramme. Ja kuna milligramm oli palju väiksem ühik, ehk siis miljon korda väiksem ühik, ja tahame suuremat ühikut teisendada väiksemaks, siis me korrutame miljoniga. Ehk siis 2,4 korda miljon on 2,4 miljonit milligrammi. Aga kokkuvõtteks, miks seda ühikute teisendamist siis on vaja? Sest kui me kodus võtame natukene jahu või suhkrut rohkem sinna koogi sisse, pärast kõik kiidavad, aga kui me kuskil tööstuses oma ühikutega mööda paneme, siis see sild kukub kokku või siis võib juhtuda, et järgmine S-Cube lendab hoopiski maa pealt niimoodi minema, et
enam tagasi ei tulegi.